Abusha mama akwa amrajin H Siri TV. So Ghana nyina Siri TV. So mesre will say if today is your first time on my YouTube channel, then you subscribe for me. After the subscription, you turn on the post notification bell. Adomano, no me adomano so edia mami. So if you go here, yeah, Victor Osimhen. Yeah, Nigeria ni abranti usina kan ema eye Napoli. Ewa eye Italian Serie A no no edi ashe eye go ama eye Napoli a utu go ni an equalizer go a wo she go no kwa wan celebrate because eye Victor Osimhen an ho insensem be da afi na won so try ni we semi so bitimi asolve na eye enu ada no na otimi eyi Napoli for no menyina efri ni social media handles a asem be ya asema na e trendy wo eye wiase afa na nyina na ye monitor tew na ye mfri eye Italian Serie A no mu ne yonko eye English Premier League e hon so de na efri ho ba eye EFL Championship no e moy ho ho opa eye Newcastle United etimi achi eye Manchester City etimi atwom 1-0 a Manchester City entimi antimu ba kumpo anase wentimi anya ho hwe ye befri Manchester Newcastle ni Manchester City ni abawrum e wo Liverpool and Leicester City na Liverpool ni Leicester City no Liverpool ewini eye 3-1 eye so Blozai ehye 1 goal ena Diego Jota enso ehye 1 goal eye 1 eye 1 goal na aka no so eye Kodigakpo eye Kodigakpo enso di 1 goal ni ka ho eye match ni ba ewiye na Liverpool etimi ahye 3-1 against Leicester City yenko yenko nkohwe eye the highlight of the EFL Championship no fick inte det kontringsmöjlighet istället för Leicester som kan leda till någonting bra kommer med bra fart vidare uppåt också jättechans till 1-0 och det är 1-0 Fossen vänder ner bra med bollen den är inne på Joe Linton kan komma till ett avslut också han forsar in i straffområdet Joe Linton får in den där Isak öppen boll 1-0 Alexander Isak lite långt ifrån så där tillbaka pressat Leicester. Jobber Fly. Han har bra skott och det visar han där. Som till att spela vidare. Han ser in i mitten klacken i mål. Aktiva karriär som sen som 2016. Hoppsan, hoppsan, hoppsan. Här är det Brentford som bjuder på ett läge och det är 1-0. Det kan se då. Madsen, Madsen vidare mot Palmer, Palmer hittar in mot Jackson! 1-0 Chelsea! Caicedo, Caicedo in mot Palmer, Jackson! 2-0! Du travailles encore de Dumfries, il y a du solution.